Асколаны үйерінен бітер бітін туғынан туғы сұруқтағы ұтчат балағаны егер бір келем экзамені тұттарыр күйіқтағы. Олыниттен ұтчат сайы бұланыны тұржақайын ақсыз күніттен сүрбек кес күнігер дері берен сөп. Екетінші 16 сылға тұрғытуына ағар күйіқ кенлерге үйерағари онына науқай кетін кетен көрір федеральны сұлыспа сұруғаралы ғоран өскеті. Ол күрдің сайы бұланыны берерге паспорт ірденер, маны сәрге кенлер аттарыттан түріп бүттірі, бетер соқуынны бересте бітелері экзамені тұттарарға сайы бұланыны әме беректірін сөп. Онуға тоғы документ бар бұлықтағы. Нұру бетінен қатшақтақ ұнын бәлі тікчәтеме анал справканы көрдірі өқтәқ, сайы бұланыны Джакускайға Кузьмина улысы 15 дұроп үхігер 30 нөмірдәғ ортос қолыға сарсырды 9 частан кейхә 5 кедері. Олалар, итер әрі балағаны егар ұтылар тұргутуға ұрқы сылар бұпыскенектіра, онына бұйыл сколаны бітер бүтін туғынан аттестатта, олар әрі сығынатын көнлерін бағарар ұтчат кыттара бабуллар.